Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyoe lôn duek kan bak Solong Beurawe. Solong Beurawe. Ya. Ya, nyoe rumoh. Ya. Jadi, nyan soe? Siap. Jadi, ya. Jadi kemudian, ureueng nyoe kan diskusi langsung juga. Biasa geu bak TikTok. Nyan na padub boh pertanyaan tentang calon gubernur ukeue, kiban harapan dan perbedaan antara dua calon. Hai lôn peugah, meunyoe calon dari Muzakir Manaf ngon Dit Fad, nyan meuramah. Karena memang hana muphom sapeue. Karena lôn peugah dosa awaknyan limong boh. Nyang saboh dikhianati perjuangan Aceh Merdeka. Perjuangan Aceh Merdeka dikhianati dari ideologi Aceh Merdeka, ipeutamong Aceh lam NKRI. Dibubarkan tentera, dikoh beudé, dipoh tentera-tentera dum sigohlom. Nyan dosa nyang paleng rayeuk. Nyan dosa nyang paleng rayeuk. Nyang keudua, kemudian dipeugah MoU Helsinki nyan jeuet cok merdeka lom. Jeuet peusejahtera rakyat. Jeuet na keuadilan, jeuet na keumakmuran. Diék awaknyan jeuet keu gubernur, keu wakil gubernur, keu ketua DPRA, keu DPRA, keu bupati, wali kota, nyan ka lheueh dikuasai mandum. Kuasai mandum dari parlemen sampai bupati, sampai geuchik. Ka ikuasai mandum. Peue nyang teujadi? Aceh hanco habéh. Ha, karena hana keuadilan, dipeukaya droe itoe. Awaknyan kon dari treun dari glé cit, dari poh bansa treun dari glé cok jabatan panglima tu. Kemudian sama, hana péng cit. Treun ngon bajée kuto, sigoe kuto, sipatu kuto. Uroe nyoe kiban perbedaan udeb awaknyan, awaknyan lam geudong, lam rumoh geudong, lam rumoh AC. Ha, kiban kenderaan, moto ka lagée lam parkir. Meunan cit rumoh ka lagée lam asrama. Ha, nyan dub keukayaan awaknyan, perbedaan teujadi keusenjangan. Nyang teuntra seubahagian gasien puyen lam dapé, sedangkan awaknyan di euforia. Euforia deungon harta nyang luar biasa. Nyan dosa, dua boh dosa nyan mantong sudi hana payah lé tatamah dosa laén. Kaseb nyan mantong hana peue tajok sapeue lé keu awaknyan. Ha, nyang jeuet adalah tasita harta nyang ka icok ilée. Nyan dosa nyang dua boh. Di dosa nyang keulhée boh, keutika ulama geupandang nyoe ka hanco Aceh. Ka hanco Aceh, ulama ingin geupeuseulamat. Ingin geupeuseulamat. Karena kheun Yusuf, apabila kehancuran saboh wilayah, saboh negara, maka nyang jeuet peuseulamat adalah ileumé agama dan deungon agama. Maka ulama di periode nyoe rencana keuneuk dampingi calon gubernur nyang diusung oleh PA, peue keu Muzakir Manaf, Ranggaso. Boleh dampingi, tapi peue nyang teujadi? Siribée tanda tangan ulama itulak. Nyan ban dipeuleumah keujahatan awaknyan. Nyan ban dipeuleumah awaknyan memang zalim. Nyan ban awaknyan dipeuleumah memang hana itikat baik untuk jak selesaikan masalah Aceh. Karena apa kan? Teumakot keutika na ulama samping awaknyan, teuntée akan teubongkar keujahatan awaknyan. Jadi lhée boh dosa nyan pun ka hanjeuet tabi sapeue lé keu awaknyan. Payah tausi dari Aceh tu. Bék tapeugah tajok jabatan, payah tausi dari Aceh. Nyan lhée boh dosa. Nyoe lôn tamah teuk dosa saboh teuk. Nyoe nyang meunyakitkan lom. Ureuëng poh bansa, Prabowo, SBY, Megawati, nyan troh aneuëk miet nyang ban lahé masa konflik mantong teuingat. Ha, bahwa awaknyan hana rela masalah Aceh han meurdehka hom ilée. Tapi keutika jak meuwa-wa, ha, jak meugadée-gadée, jak peuleumah pruet droe deumi jabatan, deumi keukayaan, jak meuwa-wa ureuëng poh bansa. Nyan bansa Aceh nyang han geupeutheun dosa nyan. Nyan beutôi-beutôi mirah mata. Nyan sakét hati hana teupeugah. Nyan soe nyang deungoe piti nyoe pun pasti merasakan yang sama. Nyan peuet boh dosa. Nah, dibayangkan sidroe ureuëng peugöt dom. Dom dari 1989. Nyan adalah dari perintah Soeharto. Perintah Soeharto. Jadi lé nyan nyang jalankan Prabowo. Nyan ureuëng poh bansa. Kemudian meunan cit SBY. Dalam pemerintahan SBY terjadi perang yang dahsyat. Kemudian tentera-tentera luar biasa dikirim ke Nawa Aceh. Terjadilah pembantaian terhadap bangsa Aceh di Muyup Komando SBY. Yang menyakitkan lom dia tim Wawa PDI yang baroe peugah PKI. Nyan ureuëng nyang peudong dom terakhir. Nyan mungkin usia ureuëng 40 thon watée, nyan pasti teuingat dom terakhir. Nyoe nyang sangat luar biasa, ék yue jieb, ék yue pajoh. Nyan ban keujamnya Megawati pada saat nyan. Tapi awaknyan lagée hana keujadian sapeue. Wawa di meukim-kim, lakée sokongan, dukungan, beujeuet keu gubunur. Nyoe sangat menyakitkan. Dosa nyang keulimong, nyoe lôn peusingkat. Dosa nyang keulimong adalah dipeugah wali Teungku Hasan di Tiro lé grup awaknyan adalah tokoh pembual. Sedangkan wali tateupeue tokoh revolusioner yang dibanggakan oleh bangsa Aceh. Tapi bagi kelompok awaknyan, cok jak mita nikmat dari nama besar wali, sampai uroe wali pulo nama. Tapi di sisi lain dipeugah wali nyoe ditampilkan sisi hana göt. Karena pakon? Ingin digantoe sisi Malik Mahmud, penyelamat bangsa dianggap. Sedangkan wali ureuëng nyang membuat Aceh kacau balau karena perjuangan dianggap pembual. Nyoe keuh limong boh dosa nyoe sangat menyakitkan. Nyang gohlom tatamah-tamah nyang laén, ya, tamong preman, si Hercules keunoe, deungon KPA hana peureumeun. Nyan meunyo tatamah dosa-dosa nyan lom. Nama KPA tok jadikan keuntungan awaknyan, nama GAM jadikan keuntungan awaknyan. Ha, yatim janda dicok keuntungan awaknyan, dia pulo-pulo nan. Sampai terakhir pulo nan wali. Ha, di dalam debat kandidat baru, mengeluarkan misi dan visi baru antara dua kandidat. Sedangkan awaknyan ureuëng bangai, meuteugom bangai. Ha, bék tapeugah tapeuék seutingkat gubunur, meunyoe hana pulo nan peujuang, meunyoe hana pulo nan panglima, keukeusik hana soe piléh. Ha, tapi pakon kemudian uroe nyoe bangsa Aceh hana teuhah pikiran, hana teuhah hati. Ha, jadi nyoe nyang lôn sampaikan di dalam piti di akun nyoe, karena akun saboh teuk teungoh dibanet, diblok. Ya kan, lôn buka piti nyoe saboh, semoga jeuet neu-share-share, semoga jeuet neutamah siuroe beuramé beujeuet lôn live lagi. Ha, lagée mantong, maka kemudian menyangkut dengan dua kandidat, maka lôn sebagai presiden Aceh, soe beuhe peugah presiden? Ha, pakon peugah presiden? Nyoe adalah mewakili daripada rakyat yang dizalimi, mewakili daripada tentera-tentera yang dizalimi, mewakili daripada aneuk yatim janda yang hana soe peureumeun. Nyoe keuh lôn lomba nan presiden, kon presiden negara Aceh, tapi presiden DCRA, presiden GAM independen, presiden ALC adalah tempat geutanyoe musyawarah mufakat sesama bangsa tu yang uroe nyoe dikorbankan dan yang korban. Lagée mantong, kru seumangat nyan. Awak nonton ni. Oke. Lagée mantong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.